Eastern Tangkhul Naga Baptist Association Fourth Triennial Gathering Hall ready sāhaira. 18 to 21st February li sāki kaji Triennial Gathering. Stage side. Stage azingwui decoration, flower pots. Complete masānarang. Upai maleimada akhama Sunday lala ot sāra, Monday thang complete sāra. Ngathor pung 7wui eina ngayā pung 8 vāshungda, 11 vāshungda ot sāda lei. Thing thing pha pha kachi pa shim ning ne.